Tini yo poila wo chini social media rao no khakchangmo yaphaih phi ou. Chung Bru broi rao mthoh, Choudhury mthoh, Songrongma mthoh, Bajama mthoh pahla sing ye chung baidho ong ye chung tini ro social media ni buskang wo chung ma phai ha. Mano ba ye hing khe, chung lai thanngnai 1 tarik 9/2025 sal, Agartala MLA hostel wo ni jeta gothona ba MLA bai MLA onglai thanngmo ni tui ye tini yo chung social media ni madhyome yo kau sanai hing ye chung ma phai ha baidho ong ye. Poila wo chini bromnang Pramod, baha le Pramod hing ye mchi ya phungmai ou, Achaksa Golku hing ye nai ha. Bung hing khe chini side nung constituency ni bromnang MLA Philip Kumar Reang. Je somoi yo 1 tarik ni saroi ni 10ta 11ta somoi yo je Agartala MLA hostel wo bung narwai ni hisabi yo bung Golkuram ni hostel wo thannglai ha. Thannglaimo somoi jeta chung Bru Songrongma mthoh rao, Choudhury mthoh rao jeta chung report, ground report chung lalaimo bsa jora gboi kauphi, bini family bai bung phone kau salai tongmo no, arphuh khe kau salai ye family bai de salai ba je kuno ekta bini pal rao bai de salai je kau salai tong phuh somoi yo brouh khrouhbroi phai ye, aro phih khe phai ye, bono humki ri phai ha. Humki ri phai ye bono bunai touhnai abo dei khe yo nana kichu ong ha, aro Pramod ni room ni baihkhouh ye phai ou. Char jona brouh phai ye, brao ni mmung tma bo je abo je tongnai a brao sinai chung abo no sin pho thanng ya. Ang bo ye nije ni chini je wo bodei ma rao ekdom snima suhu, bodei ma kuno dino hamthaih ya. Taoh wo chung onek kichu pa zaga zaga ni brouh chung constituency ni brouh pho no sa, bkha wo cha ya onglai pai thanng ha. Chung all jang North District area wo no joto keha keha ni mkhu wo chung khnalai mi, sisa bkha wo cha ya khe onglai thanng ha. Taoh bo rajniti party khe mse, party khe pho tlaha pa ni hisabi yo, bini thing thanng khe bung naisonai ni proyojon, bini thing yo bung phai khe bung pho no naisonma ni odhikar. Je narwai bung no kajei chehlai thai nang ou. Khe naima wo keha rajniti khelai thanng thing yo, keha BJP, keha Tripura Motha ong ye, bo, bodei khe naima bebohar khelaimo, slái le bebohar khelai ya man khe tong khe hamnai hing mai ou, chini bromnang MLA song no. Ang bo ye chung joto lgo panchai tongnaima bkha wo tongthoh ya ba hamya ya. Ong mi chung Bru Songrongma mthoh ong ye, Choudhury mthoh ong ye, Bajama mthoh ong ye, Kanchanpur constituency ni brouh ong ye, chung tini yo baidho chamung rao bo kau sanma hing ye chung ready mang ha. Ang bo ye taoh wo jemon chung khna ou bung Philip Kumar, chini MLA, chini bromnang MLA, bini sahka wo onek kisu humki, onek kisu bung no samo ni onek kisu khna ha. Ong bo ye abo no kintu ja kisu chung lgo panchai ong ye chung bo kau no ma kchaih ou, bono prosason ong ye, bono investigation khe ye, bo ni data le sbo phi, bono nai ye kaham khe ye, bono upojukto sasti ri ni ongthou hing ye chung dabi khe ou. Ong ba ye je bo humki ri yagmo, humki rinai, ja kichu bo Philip ni sahka wo ba bini family ni sahka wo pho ongmai ou. Ong ba ye bo, bobissote je kuno ekta gothona ong ha hing khe, chung bo Bru Songrongma mthoh, Choudhury mthoh, Bajama mthoh, Broi mthoh, mma ni mthoh, chung are nai tong ya. Kuno din are nai tong ya nai chung. Poriskar sida kau, aro mi ja kichu bung bo Philip ni sahka wo ja kichu ha hing khe, kintu je se Pramod bung, bung bo ni dai ma la nai. Are hing ye chung kau ma kchaih ou, aro are ya khebu poriskar sida sidi, MLA bai MLA se, brao pod pho ba se. Khe naima wo, bung le bsa jora ktor ha, bung le bsa jora chánai phi ha, ba bung le bsa jora steh phi ha, ba sbo le brouh chaphi ha, kintu bo tlaha pa ni hisabi yo taoh wo rajniti le kintu saoh bai thanngnai ya. Rajniti phaimai ou, thanngmai ou. Kintu rajniti thanngpai phuh khe, ano phuh le nrao tma ong nai. Pramod ni area wo pho bung Philip pho thanng dei mang nai, Philip ni area wo pho Pramod pho phai dei ong nai, kintu bodei khe ye tlaha pa ni bsing yo, bodei khe onglaimo bo kintu besi thik ong ya ong nai. Are hing ye chung lugo pansa hing ye kau makchaihphi ou. Are ong mi, niyom bai niti bai khe bidi bidan chini ksung ksung sa wo pho no salai ye thamlai ye ma phai paimo ni din tong ou. Sa ma bro sainglai mi ni khe ye, kromo deramo le joto ni bsaoh wo se tong ou. Ang mi, bung Pramod no, bromnang Pramod MLA, bung chini bromnang MLA Philip Kumar no map saing di hing ye chung khe sida side chung sa ou, jate map sainglai ye bo, jangmo to onglai thanng ha, kintu bono tre waiha pheraolai ye, khaphang khakchanglai ye, yak romlai ye, jati gusti ni hisabi yo khe ye kaham khe thanngmaimo dei khe ongmai khe hamnai hing ye chung ma chounglai ou. Ong mi, haphaih chudri tong ou chini loge wo, paran chudri gbangma tong ou, broi mthoh rao tong ou, bajama mthoh tong ou, khe joto joutho babe chung tini yo, tini ni sal 4 tarik, 9 maser 2025 ni sal. Tini bar khe bo Brihospoti bar hing yag ou. Tini yo chung bo kau ma sa ha, ong mi khub chung, lai thanng yo ja ong thanngmo le khub dukho ni bepar. Ekdike chung thanng khe lachima suh ni pho bepar, ong ba ye chung poriskar sida sidi sa ou, Philip no bung Pramod, khoma sainai thou. Plus, ja kichu Philip ni family wo, ja kichu gothona gothai haing khe, bung Pramod no chung ne, chung bo lugo panchai bsa tongmo le bini sahka wo dai ri nai, bung bo dai no mai yachak nai. Are hing ye chung bo kau no sa ye, tini ni sal wo bo press meet ma phaimo bo, media ni buskang wo kau ma samo le bo se. Ong mi joto takhu khuro nai tongnai rao, nai di, sakching sa wo se bodei chini chung jater jat khe ongma tongmo no le kuno, nai ya, abo dei yo se bung hing yo bung kto, bung hing yo bung kto khe bodei taoh wo rajniti political ni bsing yo bsing, tre bibinno NGO tongnai rao, bibinno, songothon khanai rao, sroh bodei khe bung hing yo bung ktor, bung hing yo bung hingsa khe, bung hingsa khe omo bele. Chini brouh le ar khe le bahcha mai nai ya, ar khe le hammai nai ya, ang ba ye joto bo nai tongnai rao thing yo, ang chamo, ong khebu joto, bono comment khe salai thou. Jodi se kromo bai deramo tongnang sim khebu, ang nrao thing yo khoma saing bi ja ou, bo kau sa no, aini, kauma mtang no boro no mthangnaiha, joto aini takhu khu bongsa di joto nai tongnai rao no, ang tre wai aini khaphang khakchangma bai khe khlummung yaphaih ye, ang boro nai kauma mtha, joto no khlum ja ha.